Pathian in Adam a rak sersiam tikah Adam hnenah leitlunpi thuneihnak a rak pe ti kha Genesis bung 1 cang 27-28nak ah kan hmu. Cuih umzia cu Pathian in a sersiammi Adam hi a duhdawt tuk, a hmuah a mawi tuk ti men si lo, a rak rinsan tuk tinak si. Sinain rinsan zet ih thuneihnak a pekmi Adam khan Pathian thu vekte Pathian ih mawhphurhnak a pekmi a rak fehpi lai ahcun anmah innsang lawng a si lo, Eden innsang lawng a si lo, a ukmi ramsa hmuahhmuah lak khalah tina tawknak, ṭih awknak le thah awk duhnak pakhat hman a rak um lo. Lungrualnak in an khat, chintit kiangah sakhi tlang khal sehla, cinghnia le tuurual khal um tlang khal seh, i deh pang ding ti phan awknak khal an rak nei lo. Cutlukin Adam in thuneihnak a rak nei. Cuih thuneihnak kha khui sin a ngah? Pathian hnenin. Pathian hnen ih a ngahmi thuneihnak kha Pathian duhdan ih a hman. Amah khal Pathian ih a uk thei sungah cun Pathian ih uk ding ih a pekmi khawvel khal Pathian duhdan tein rak uk thei. Asinain mitcaknak, tisa hiarhalnak ih khatin thingrah ei lo dingmi Evi in a rak ei ih a pek ih an pa in rak ei veve tein, ei lo dingmi pa bik in Pathian rinsanmi in rak ei ve tein Eden innsang cu a siat thluh ih anmah lawng si lo, sersiammi rannung pawl tiang a hung thluh ih tuihni ahcun a cakcak in cak lo hmuhsuam awknak rannung lak khalah, ramsa lak khalah a cakcak in a cak lo lo an deh, rawl ah an hmang, an thazaang, an cahnak hmangin an uk aw, ramnung khal hi zoh rero awla. Cumi cu minung nun khalah a thleng thluh. Ziang ruangah? Eden innsang pa bik ding ih Pathian retmi Adam in a uk ding vek ih Pathian thute ih uk thei lo ve tein, curuang innsang pa bik nun hi a va poimawh em. Pa bik Pathian in innsang ah thuneihnak in pekmi hi Pathian duhdan te ih kan hman thei lawnglawng, kan ukmi, kan hruaimi hi dam takin a feh thei ding. Cu si lo ih mitcaknak, thinlung hiarnak men ih Pathian huat zawng thil ka in ka ei hmang tuk a si ahcun nu bik pa bik ka kaihhruaimi ka innsang cu a ning tein, a si dan ding tein a feh thei lo ding. Keu awknak, thah awknak, sual awknak, thuneih cuh awknak, a cakcak in cak lo lo hmuhsuam awknak hlir ah a khat ding. Cuvek ding hi Pathian ih a rak sersiam dan le a din tum dan a rak si lo. Adam in a thuneihnak a hman sual. Pathian thuleng ih a tlanlen ve tein a uknak ram khal mi kut ah a thleng. Curuangah innsang Pathian in uktu ding in retmi hin kanmah hi Pathian thu ih in uk thei hmaisat hi kan va ṭul em. Thuneih hmuah duh lengleng si Pathian ih in uk thei lo len innsang kohhran buaitertu ah a thunei nei kha innsang le kohhran buaitertu ah kan cang ding. Cak hiarnak, mitcak hiarnak, tisa cak hiarnak in Adam a rak feh tikah a thuneihnak hmuahhmuah khal kha siat thluh. Curuangah Pathian thute ih a dingmi hin thuneihnak diktak an nei thei. Pathian thu vek ih a nungmi, Pathian thu ih a uk theimi innsang pa bik, nu bik, Pathian thu rori ih a uk theimi pastor, Pathian thu rori uk theimi kohhran hruaitu hin thil dang hmuahhmuah khal hi rem le dai te ih uk theinak an nei. Pathian thu leng ih kan nun ve tein kan kaihhruaimi le kan ukmi khal hi a si lo zawng in a feh thluh a si. Adam nun ihsin tawi tein ralrinnak la uhsi.